ges I rieni yn Aberystwyth, a roedd y rieni'n dod I Croesor I cael gwyliau ha yn y 50au a 60au pan oedd bobl yn byw, a ni'n cymryd tŷ capel, aros yn y tŷ capel. Ac o'n i'n mwynhau'n iawn y bywyd yn Croesor, I chwarae yn yr afon efo'r ffrindio gen I. Ac o'n i'n angen dod yn ôl I weld lle mae'r lle, achos mae'n ysbryd yma, wy'n meddwl, lle mor fendigedig I gymryd gwyliau, I dringo'r mynyddoedd ac a gweld y defaid eto, bethau fel yna. I ysgrifennu at Cymdeithas Croesor, yn gofyn os byddwn ni'n medru dod I weithio yma am tair wythnos neu rhywbeth felly. Si neges yn ôl dweud bod nhw'n iawn I mi ddod I weithio ac I wneud tipyn bach yn yr ardd. Mae awel wedi bod yn edrych ar fy holi yn Llanfrothen yn y garreg, ac wedyn pob bore dwi wedi cerdded fyny I Croesor a dwi wedi gwneud dros 100 kilometr yn y tair wythnos dwi'n yma. Nes I fynd fyny Cnicht unwaith, ond daeth y cymylau lawr jyst o'n i'n mynd i'r pen y mynydd, ond ar ôl hynny es I Rosydd, o'n I byth wedi bod I Rosydd o'r blaen, a nes I wneud dod lawr ar y molwyn. Hwna'n diwrnod bendigedig, hwnna'n cofio hwnna am byth. Wel, y peth arall sy'n ddiddorol I mi yma ydy bod yn agos at Blaenau Ffestiniog, achos oedd fy hen daid I'n gweithio yn yr Oakley, ac oedd wedi cael ei ladd yn 1889 mewn damwen. Ac wi o hyd yn edrych ar ei lun ac yn cael syniad o beth dyn diddorol iawn oedd wedi dysgu Saesneg a wedi dysgu technical drawing. A dwi'n hoff iawn dydy'r teulu ddim yn gwybod llawer amdano fo, a dwi am wrach wneud tipyn bach o ymchwil am hwnna. Wel, ie, music, cerddoriaeth. O'n i'n chwarae'r ffidil ers I mi fod yn 6 oed, ond clasurol, cerddoriaeth clasurol o'n i'n chwarae. Ond mi es I Iwerddon yn 2008 am clywed cerddoriaeth Iwerddon. Nedes I ddweud, wel, rhaid I mi ddysgu I chwarae cerddoriaeth traddodiadol yn Iwerddon. Wy'n chwarae tua 4 gwaith y wythnos yn tafarnau o gwmpas. Wy'n byw yn Sir Mayo. Y peth I mi ydy ailgysylltu efo'r gwlad yma ac I ail dysgu'r Gymraeg, achos o'n I wedi ymadael â Aberystwyth yn 68 a byth wedi bod yn ôl I fyw yn Gymru. Ac felly ar ôl 50 blynedd na, mae'r Gymraeg o hyd yna, ond mae'n anodd cael y geiriau. Ond dwi'n credu bod yna rhywbeth magic. Mae yna rhywbeth eithriadol o wahanol yn Croesor. Mae'r tawelwch, mae'r mynyddoedd, mae'r coed yn gyd yn dweud rhywbeth I mi, achos os dwi'n breuddwydio, wi yn Croesor. Mae hwnna un o'r resymau I mi ddod yn ôl.